kita di channel Rembug Takarus. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Ini kita buka. Iya, makanya segera banget ini. Lah iya, ya Allah. Mana? Ada. Eh, tar dulu. Kalau ada yang ngintip gimana? Lah iya sih ya, kan bisa bisa kita dilaporin Pak RT. Mendingan Pak RT kalau Pak Lurah gimana urusannya? Udah, lu kesana lu lihat lu pintu. Yaudah, ayo deh. Pintunya masih jauh, bego. Lah, ada bilang waspada. Aman. Eh, buset. Eh, buset, kan lu dia berdua. Kagak, gopo, kagak. Ya. Kagak, ego lu seudah naik kok. Bisa banget bodohnya emang ya. Kagak, kagak. Gue liat pakai mata gue sendiri. Gue bilangin mak lu dah lu. Jangan, bu, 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 bu. Mana lu? Ya, gue pengen liat ke mak lu. Gua aja belum, gua kasih pelajaran MTK lu. Nah, gue pengen ngomong. Nih, Bu, biar urusan lu nih, Bu. Saya lu yang pakai mau lapor ke mak gua, sih, lu tuh. Apa, Pak? Apa, apa, apa? Maksud lu apaan pakai mau ngaduin ke mak gua, kayak tenang aja. Gue emang kagak pernah, Po. Emang, Po, nih, mak lu kagak ngeliat lu bukdim. Tapi yang di atas ngeliat, Po. Tunggu pendapat melenceng. Udah dah, Neng. Besok-besok kagak usah ngomong lagi dah kita begitu. Ya, gua ngeri juga yang di atas marah. Nah, makanya. Ya, yuk, ntar kita sholat taraweh. Ya udah, nggak usah ngajak dia, lu. Iya, dia bau. Gue yang ngingetin, gue yang ditinggal. Dasar.